Ntate ha ka bi Kotsoana 311 ka Khutsanyane o na so se Khutsana ya mme le ntate ka hona pele a kena ka mona ka hae ke kopa hore ke mo etsetse tsohle tse loketseng ho latela ka moetlo. Ntate ya mmatla ohle re ile ra o kopa ha re tloa mane polokelong ya bafu mo enongana bo rona re tluweng le yena ka jeno ntate re keteka letsatsi la hae la o qetela mme ntate re sa mo fihlisa mona lapeng moo a neng a phela teng ntse re o kopa matla ora a re fa ona ha re tloa mane kaofela rona le ba kgutlileng tseleng ntate re etsetse ka ho loka re etsetse ka mohau tiisa modimo wa ka hle Metsoalle lelapa le bohle beng ka yena le mokga wa hae ka lebitso la Jesu. Diphoofolo tsa ntate Kotsoana ke tsena tseo di mo tlosang Khutsana ya mme le ntate. Se tlo etsa mosebetsi re le Basotho ha o le yelo Jehova o kgone le bontate moholo ha ba moele mosebetsi o madi ya diphoofolo tsena a tla fetwe pheko e be setlhare Jehova ntate kganya le kgotso ha di beteng tulo le sebakeng sena ntate re a leboha ka lebitso le matla la morena Jesu a hatetse le farisela bophelo sa fedi ka ho jwalo amen.
le mana ya 30 a metso e supileng ho isa ho ya 40. Ka nako eo Yeso a re ho matshwele a baruti, mang le mang eo ntate a neileng yena o tla tla ho nna, mme a tlang ho nna nkeke ka mo lahlela thoko, hobane ke theohile lehodimong e seng ho etsa thato ya ka, empa thato ya nthumileng. Mme thato ya nthumileng ke hore ke seke ka lahla le a mong wa bao a neileng bona. Kereke Katoliki e tshedisa bohle ba meileng ke lefu lena ba siya ho kwa ka lona le lehlonano, hobane Ntate Clementi o ile a ka itshupa la ka la moka. Matsatsing a kajeno re phela lefatsheng leo re kang ha se la Lesotho, leo re sa le tsebeng hore na re hokae, hobane ho bolokwa letsatsi le letsatsi mafu a iketsetswang ka bomo. Basotho ba tswelane matla, re phela ha bohloko, re robala ha bohloko malapeng. Bontate le bomme, ntate Kotsoana, o bile le bokudi ba nako e telele. Bokuding ba hae ke ile ka mo kopa, ebile re mo bokanetse le bana babo le lelapa kaofela hore re mo kope ho ya ngakeng. Le bohle kaofela basebetsi ba hae ba lekile ka hohle ho mo kopa hore a ye ngakeng. Empa ngwanena weso o ile a re a ye ngakeng keke a iphumana le kapelo ho ngaka. Yena o ya tseba hore na mathata a hae a qadile jwang. O tla ipatlela ditlhare tse tlang ho mo phahamisa. Ebe ha se a ntse a thiwa, ga boetse a kgutlela ho yena hape. Ngwana bo rona ha o kampa wa ya ngakeng, o ile ne a re latola le metswalle yohle ya hae eo ke neng ke tseba hore o tsebana le yona. Ba lekile ka hohle ho mo rapela hore a ye ngakeng, empa ngwana bo rona o ile a re hlola. Pula ena Mochana ba nnete o tlile a hohle o fitlhela letsatsi lena ka jeno. Nne ke re ho lona ba šišelang ko gona ga ba etala se se letaneng. Nne le ga ditaba di ka mokgola le nna ke kgaditse matla ke mothanyeng wa ka, ke kgaditse matla ke re moya wa hae o phomola ka kgotso, a mamela Modimo, a pamela ka kgotso. Ka nnete le qala bona ntho e tjena tshile e entsweng ke yena, ya qala ho e bona. Le mogala wa Makhulo Masaleng mona wa qala ho e bona mogala ka ntho e tjena e entsweng ke ngwanena wa rona Kotsoana. E se lokile
Molana ya ha bua mona. Le motho a ikemelo hana re ntho e tjena e jwalo ke kwa motlosa mono o tswa ke kwa motlosa ha go tjena e dio babo le a tseba bo mmele bo ntate bona ntho kgolo ala e lwanela go tswa hela wena monna tera monna tsa go fitsa go tehetle tsa go ngwananyana malefane hela monna tera hela ha ona tola mola e dio bega go hale ke batla ho heletsa ho feta moo o se ka go batla ba eso ba masale bona ba thuba go ke batla ho heletsa ho feta mona mme ka nnete o ja ba o hlalele la ka maka ba ne be ka utlwa ha ke le ho kae aya sulu hari aya Tonakholo thaba telle Moafrika FM ke ra ka ka ikollang mwana a sa batle letho wala ho feta a ho feta re hela ke batla ho tsebahale hore ke re tjena ka taba ena ya ka ke batla e kwale ho tle lefatshe lohle ke a leboha bomme le bontate ka ho fumana sebaka sena sa ho ema mona bonang ka re fule sehloho ke tla le amoha se ratwang ke mahlo a lona le se la le ha le hona ho bokolla le feelo fela le ntse le kgutsitse ke eme mona ka lebaka la Moipone ke ngwana wa ka hobane o kene ka habo lelapa la ka mme ke eme mona ho tla tlisa mangwele ngwanana wa ka ha wa lahleha Moipone ha fela ke ntse ke phela ho feta ha Ntate Kotsoane e se phello ya bophelo jwale ke tlo tshedisa bohle hobane ke se ratwang ke mahlo a batho bohle ha ratwe ke nna fela ha ratwe ke Moipone fela ke motho o moholo e bileng a enetseng le naha ka lebaka le bana ba se tshedisehang ha wa hlaha se sa hlaheng fela le ha sile kepe e kgolo empa motho mena wa tseba hona o na etsang ka ho etsa jwalo mohlomong o tla hlaha e mong a tlang ho fetisisa ka matla kang a batla a le maholo haholo ke a leboha ke tlile kwano ha ke utlwa seaduma sena sa Ntate 311 ke a kgola ka mabitso a mangata haholo leo ke le ratang ke lona leo kapo president ya Matekwane bothatanyana ba ka ke hore ke motho ya manganga jwale ha e sa le yena a tsitalla nthong eno o bona hore o ikemetse ka yona o batla ha etsa jwale ke a kgola lefu le mokgaoleditse nna le yena re soka re tseba haholo mme ka lebaka lena ke ka hona le utlwang ke thetseile ha bohloko haholo hobane nako ena ha e sentse e atamela ke a kgola moradi wa hae ba le babedi ba ne ba le lefatsheng la Kapa mane Afrika Borwa ebe ke a mo utlwa ha ke ntse ke mametse radio ke le ka sebetsa ha bohloko haholo mosebetsing mane ke le ka batla airtime hang ba tsebisa lerato ke a tswa le ne le nana ke tlo go Moipone ke thuba ka tsebisa lerato hore hemo ke tata wa mamela Moafrika hona jwale Ntate 311 ha hantle wa tlo hai ola ta ka nnete la e lo re pele a tlo fihla sebakeng sena elaba re se re tseba ditaba tsena tse bohloko mme ke batla hore ho ba siya Tate Modimo a lo lefa matla a matjha le lo fofa jwalo ka ntsu le se ke la fokola aetsa le bitso la Modimo le le baka haholo
ke hobane ha ke re ntate ya lele ke wa shwetse ntate Kotsoana baratuwa ba ka re le setjhaba sa Masaleng re le bahaisane ba hae re le bahaisane le mathoko le yena ho na le boemo boo a neng a eme a re lwanetseng a tsamayang tjena ntse a re lwanela ka bona bohle lefatshe ka bophara e leng ba ntho ne bitswang matebane ha ke swabele ho jwalo hobane ke semela se tshwanang le dimela tseo ntate Modimo a ileng a dimedisa hona lefatsheng lona lena hore ka tsona re tle re phele ha o le jwalo baratuwa hle ke mo tseba e le president wa Matokwane seo ke neng ke mo ratela sona ke hobane ne le motho wa ditaba mohaisane ona ka ona sa tsebe ho tjhaka tjhako ya hae o ne a tjhakela fono nako yohle ha o fihla ha Kotsoana o no tla thola le fonong a bua ditaba tsa lefatshe lena kaofela diyalemoyeng tsena kaofela mme seo ke mo tlotlang ka sona ke re le tshidisehe barali ba ntate Kotsoana bohle kaofela le bana ba ntate wa hae hei ba tshulong a letsatsing la kasheno le tlo ba mona mme le tlo etsa ntho eno eo a neng a hlola e bua ka mehla le matsatsi ohle ke lebeletse hore le nna ke tle ke tshidisehe ke tle ke bone ha le etsa mme a thaba moo a leng hona teng lebitso la ntate Modimo le boko ke batla ke re ho lona baratuwa ba ka ipone le ntaoleng bana ba ka hei ne le tswetswe ke senatla monna e mong ha bua o re bana ba tadi ba tsejwa ka merete o re kgodu e tswa mokopung ka mantswe ana ho na le seo ke se lebeletseng ho lona le le bana ba ntate Kotsoana ho ntshetsa pele talenta ena ya kelello eo ntate Modimo a neng a mo file yona ho lona mono le sebedisa le sekebe la e lahla fela ba siya ba ka ba batle tshedisehang ho na le lentswe leo nna ke sekebe ke rate ho bua ka mehla le matsatsi ohle hobane ke tseba bohloko ba tseleng ya lefu ke lena la hore ke re Modimo ha fose ke ka tsho mona ke a hana ke re ntate Modimo re ne re lebeletse ho Kotsoana a phele a tswe e le sehlabelo bophelong ba rona ka Matokwane ho fihlelletse re utlwa hore bohle re lokolohile ka ona ke ntho re tla re phedisa ha o le jwalo hle baratuwa ba ka ke re ha re di tshediseheng ntate Modimo yena o arabetse dithapelo tsa rona ebile o santse a thodile le dipelo tsa rona le bana ba hae ke a leboha ka lebitso ke Khutsana ke mogadi ya moholo wa ntate Kotsoana bonang ka lefu le sehlooho ke tlala maserapa ke mahlwana mina thopa hore re ne ho thabela tse ratwang ke wena but ena Modimo ke sitwa iphapanyetsa nnete e teng ha ba ke thatwa Modimo ke thatwa Modimo but ha etsa hore ke thabele seo a se entseng lebaka la ka ke hobane ke rata ntate wa ka pelo ya ka kaofela bophelong ba ka ntate wa ka ne le dintho tsohle boteng ba hae bophelong ba ka e ne le ntho tsohle lebaka la ka ke hobane ke reelletswe ka rakgadi wa hae taba ya hae ne le hore fela rakgadi ke ne ke le ngwana ho feta tsatsi lena ha hona le ka mohlang nkileng ka ba moholo ho yena ke mme ntlo ho fihlela tsatsi lena a le sebakeng sona sena Modimo o lo nketsa hantle ntate wa ka ke ne ke o rata a ntse ke tla o rata ho fihlela kgale hobane ha hona ntate mo ka ntle ho wena bophelong ba ka ebile ha o sa tlaba ya tlang ho ba teng ka lebitso ke Ntaoleng Putsane molemong wa ba sa ntsebeng ha ke na ditaba tse ngata nna ehlile ha ke motho le ditaba empa ke re homa ko botata ke tshedisehile haholo ka nnete le entse ntho e neng ke sa e lebella hantle lefung hangata le ya lluwa empa kutlwa ke na le matla a hore ha ke itetene
ehlile ke na le matla a hore ebe ke eme mona ka lebaka la ho botata. Ke a leboha. Bomme bo ntate ke bua nnete ntate Kotsoana ke ne ka sana se inong le motsamaisa dipuisano o bontshitse mona hore ka bangata ehlile ho jwalo ka bangata mme ke ikwa ke itebohela hore ebe ke ene kwano ka pela hlo ya hae hobane o na mphetao kapa taolwa monna yeso mokamedi o na mpitsa jwalo mohlaki shile ka bona o shile ke tla ka pela hlo ya hao kapa wena o ene ka pela hlo ya Shaba sa Masaleng le la face Shaba se se ka sa Lesotho kwa se la face tawe ke bua je bo me la ntate le kunutu ke lena one a utse mosebetsi ka hara Tsoana Masaleng Kotsoane Clement Dipotsane o ne a utse mosebetsi ka hare ho Tsoana Masaleng bo me le ntate ba mona motsungona ba ne ba tseba hore ba be go beta fuleng ka ba ka monna eno ka matekwane ha di hlo bo me le ntate go ka phatlana tsa bona ntetsetsa a re mo ka me sheba fono ya hao ha ke sheba ka fono ya ka ke fona go fela se sekete se hao sa Malome ke ntate tšhelete o ke tsoa a sheba ngwana go wa sare nka pene pampiri ngwana go wa sare a ngwana le thathamo a re tate dilo tsena tse ke ngolo di reka o na rata go ke tla bua fela ngwana wa seredio o na rata go ke Shoprite o na go rata dilo tsa Shoprite a re e ya Shoprite man ka le thathamo lena o tlo ga kena basebetsi ba ka dilo ke batho ba sebetsang ka tlala ba tla nsenyetsa a ba tlameha ba ja dilo tsa hoseng breakfast ba ja lunch le mantsiba ba malapeng bo me le montate ho no le jwalo ke ne ke nyo masegomane ke mo tlisetsa dijo tseno tsa dibatleng ka kwa empa ke le ka saraelwa bo me le montate ke ba le sware a ile mo sefitile ka tsona Khutsana ke gola e ka ba May June a re monna yeso ntlale ke hailetseng ka hare wa e bona ke ntse ke heletsa jwale ke ntse wa tla ka bona bothotho ya ba ha ke ikwaele o le lena monna ke bua ka le feletse ho nna mona ile ha ka ta o thoa ga utlwa o sona le tje ka ya kwa yang kokothong ke ra pona so a o go no metsi a bela yo le bommela bo ntate ne nna go ile thata di corona a go ke bile o kwa ha se tsoa le le tsa sila mokobere je ho bata ke le sa itaga ntate mpa ikwa ka ha khotse ke ha se ke le hai ntate go he ga tla bona o sa sena o tsore jwa ile he tsa tsile hlahlamang leo la sonta o he monna manta o go etsa o manta we ke distimane ke tla letsa ke betse batho bana hantle na ke itlwa jwa o ba fe ba tla o fa ditlhara tseo tsa boemo ba ke re ntate re a tla go isa ngake o he ntate we ke ne ke uwetsa nna ke rasa a ke mo rwa dingaka ho ha wena itsa se go bolela sona fe bo mere o ntate ona sa beiso ga monna eno e ne ke tlameha ho etsa ka Mokhoenyana nna ke etse ka ho jwale ke ne ke bo mere o ntate ke bitsa Dr. Makwa kena Dr. Makwa o na mo rekela go hosa nna go jenwa nna kula a mmolella hore na o batla dijo di fe o na tseba dijo tse monate monna eno e ka nnete bo mere bo ntate ke ne ke rehle tate modimo ha fose motho e molemo o na le nako ya ho phela lefatsheng empa ke ne ke re ntate Kotsoana ke tsena le tshepo ya ho yona ile ngakeng ka nnete ke nana phorwa ka ile ba le yona hobane pele re ya ka nna ne ke bilaela ka nna ba le go le la ne le motsosedi TV ke ne ke na le pele eno empa le ha o le jwalo gege mophea ga le modimo ke mang bo mere mo ntate ya hloka masidiso le ka nnete ke nna o ba re ke bona ka tsela ka se tlomela mo e ha e sa tlomela mo fa kwa Masaleng ke a ipotsa na isa ta siusa ke ma o bona na ntsheditse ka tlhotse ngata o mere mo ntate la bala ka bana ne le dadi nawa tse tswa mo Masaleng o na mpolela wa la mo ka be o tsamaya o je sofa ga o la go bata bo mere mo ntate mo le mo ngwana go etswa ka bangata hle ka tlhompo yo hle di kwa ke le buile ke re ntate modimo
a di a hlonofatse lelapa. Ke a leboha. Kotsoana, itilello hona ya Lesotho ile le hore ho sa sa o sei ebe o phela bana ba ha empa jwale hobane re na le taba hela ya hore motho e moholo o tlameha ho shwa bana ba ka shwa jwale ho shwa ko sa o tsona o le jana ho sheba batho ba ntse ba phela mona hore ba ile ka shwi ke ka mo bontsha hore hobane ke nnete hore ho no dumellea hore batho ba baholo ba shwele ba re ba di tsa dikgomo ba sa keng kwana hore dikgomo di ba hate hobane ho thwe ba tlameha ho shwa ke bo ba di ba go tsaya haholo e bo shwele Kotsoana hobane o tla le bolanyana lelapa la Kotsoana le lebetse dilaba tse ngata haholo ka Kotsoana hobane ha re a lebella hore bana ba shwe e ke motho e motho a lebetseng ngwana a shwe a hlaela nnete ha ke mo hola le ditlamo ho le dikgomo mane ho ba tlhokale ya swabisa e utlwisa bohloko ke utlwile bohloko haholo political battle ke lwanne le Kotsoana nna ke lwanne dipolotiki tsa naha ya Lesotho ke tseba ditiro tsa teng ke na le Kotsoana ke lwana tsena ke tse ke tlo di lwana bonne e utlwisa bohloko ge Kotsoana o tlhoka ha ke tseba go nka Kotsoana a yo ne go bona political battle le yena la go le lwalo go ba le modimo wa tseba hona o regile go go etsa le lwa ke ha ke rata fela ditaba tsa dipolotiki tsa dintwa tsa dipolotiki tsa di lwana moya wa Kotsoana mo le gona teng wa tseba hore a sebetsa taba tsa dipolotiki le yena ke utlwisa bohloko ka tsela e kgethehileng ke la lwana ntwa dipolotiki le bonnela Kotsoana o lwana le nna ke ne re lwana le ena ka babedi ka re o bone ke boleletse kgolong ya hae hore re lwane re tla ka ntho tse ding tsa hae o tlhokeile ka jeng political battle ra di lwana moya wa hae le badumedi bohle ba phomotseng batho o tlo phomole re lwana ntho tsa dipolotiki ka ikokobetsa Lathawa Ntate. Lathawa. Bomela Ntate motsamaisi mona o itse re ba Khutsanyane tlhela bona se tlhela re ba Khutsanyane. Na le bitso la ka ke Ntate Moseme. Ke le tswalwa la sabeng sena sa Tsoana motho ma utumane ka baka ha rona teng. Ke mo tlhabana ka seboko ke na mosadi ya le mong fela wa molao. Le bana ba babedi fela ba molao. Ya le bo hande mona go bua ka Kotsoana ke le Metsoalle Kotsoana le nna ke ngwana ho nna fela e le Metsoalle haholo holo ona le ntwe ta me ampele ke bua mona ke tse ka ile bana ke fitse mola tsolo ya wena Kotsoana ke ne di bua le wena ka mehla ke ra ke so bone khotlo e ka ta mokotlo wa poni tsela le di bua ke chacha fono ya hao ka yona ke swabile ka le nena o ile o tsamaile o tlo ka ta moya ona lo bua o mpatile ona Kotsoana ke tsaka se bona we mo Kotsoana lo sa ntwa mpatang yona tla mpate yona fela ke time o ne lo ntate ke tsile Kotsoana ya ba ketelle motswalle wa ka wa la paleso ka selemo sa 2006 ha o tlowa mo go go botata ha di go mo ya go di tso ka la pa la congress ba tswa ba ga le ma congress fela ba enda pele ma go botata ntate wa ka ke ena mokgatlo wa pele
bere ya mona ha la kena ka ga parlamente ka bo kgethwa e seng ka kgethane ke moga wa Ntate Daniel Tati ya Moseme mane bere ya 27 kana go ino ene le bere ya 28 kana go ino che se ke fosa ke toko ka bena ba enda ritual ke na lobis ene le bere ya 28 kana go ino ono tsa le thata ha holo na go yeno go botata go ka iphumana e go re kgolno re fumana le batho ono le thata congress ine e khaile ka thata ha ho fela ka thuso ya Kotsoana le bona bana ba Ntate wa senga phomotse Ntate Ntate ya Moseme Kotsoana la ga fa support yo kholo ho ile ga bona go Kotsoana ke monna wa banna ya wa fetoa motswalle wa rona ka ndele ke Kotsoana a phumela ka khofe ke le bana ba Ntate Kotsoana ke thabila ho le kudu ha le bua mo ona le tsayang ke thabetse wala ba utlwisisang ke le bua le kereke ya Ntate Kotsoana e to sebetsa mala ke sa utlwana e ke kereke man ha o ga ke le batla ho ntsha bana ba Ntate Kotsane le lona ba batho ba ka ha le tshigisana mo o le fula le bohloko le maruru ke le ngosalo go kopanya le bana ka o sa fele bona le bana ha e tla bona go le fule teng le fule le holo motho o swakala go Ntate Modimo potsa mo tsama kana go Ntate Modimo a ngaka motho e mongwe na le fiatana ya ba fiatana ne ya e bona le mo tlepisa mala fela a nna phe motho e la tloa a utswa sethunya a ba wa ithunya e tha wa ithunya ba pharisa malana a ya odimo ya ha o ka malana ya odimo ya ba thunya tsena se feta fela se ya kwa bona le Ntate le jota ne Ntate Modimo go lefu ke la Ntate Modimo wa tswa motho la tloa a wa ya Masaleng mo trenetsa mayanting motho ana batla go ipola fela ka Ntate Modimo na tswa motho no a ba mmontsha motho ana ida via Masaleng ka treneta a ba vita ita ka pela ka ga sposa train bona le Ntate motho na Ntate le bombe ke bua mona ga le basebetsi ba Ntate Kotsoana botsa mosebetsi wa rona we lapeng a hae e ne le ona ona o ka matsong a rona empa re sa o tshwara kaofela o rutile bophelo ka ntwe Ntate Kotsoana o buile hore basebetsi ba ndena ha o sebetsa ka yona o motswalle wa lesona o motswalle wa lepolesa wa mwele o tla hlekefetsa fela bophelo bo tla tswella pele go le jwang ge kentse bana ba bona dikolo le go ja bona ga sa ruteya ka ndwena jalo bo Ntate le bonne ge tswelletse pelo ka bophelo go go ba uele mahumo fase bosikong ba hae ga o mo reng ka nteng ge magolo ge dikete ka ga mose ga gona go disa ga bona ntho re etsang bophelo ke ntwena ka nnete bo Ntate le bommele sa go kopa fela go uele ga o ba mmuso ga uane uele ntho ga e sebedisa ene e re ntsha ka fogong empa ga se ngore ka ba ka godimo mmuso ka ntwena ke ntse re ka faso banyaneng e mong le mong ka fumana go lema ntho ga o tshwana makopokopo ya magagonyana fela ka ntwena bophelo bo tswelela pele ka ntwena jale batswadi ba gone uele seka magumo a fase tleng batswadi ke bophelo ntwena uele tleng go kopa tshwarelo tleng batswadi uele kgetlampe re itsweleleng pele ka bophelo kgetlanne ga gamanne pele ka matetetso ga ya banyaneng go tla ba jwang ka ntwena
Ke a leboha batswadi ba ka ha ena mantswe a matelele ke fella ka lo ka nteng. Kena. Ke Mochana wa Ntate Kotsoana. Ha e ke mane se fitleng ma. Ntate Kotsoana e ne le motho e ne bukwana haholo yena ebile e le motho ya ntshepang haholo. Ha mmoho le mosebetsi mona matakwane ne ile le motho a rileng a nkuta mosebetsi wa matakwane haholo. Lo tloha bophelong ba hae ho tloha kala. La ne ntse e le hore ne ke le motho a ntsa le sefikeng. Ke la ka botse wa bophelo ba hae. Mme ka hona ne ntse ke ya sekolo. Ke hopola ka le leng la matsatsi ke lo fa ya study ke tlo bona Ntate Kotsoana. Ke ne ke fihli mona ke bona e le motho a hleng a kulang. A dutse lebaleng. Jwale ka ha e ne le motho a o ka re mo manganga kapo ha o mo betsa ntho o dutse ya hana. Ha ke fihla ke a mo betsa ke re ke utlwile ho ka wa kula ne ke tlo tlo bona. O na re ho nna wena o bona ke le jwang. Ke bona o se hantle ho ha. Ha na e bona ke le hantle. Ke ho yena ke ne ke le motho a tlwaetse ha ke fihla ke mo kgelle ho metsi. Tsatsi le le ne ke re ke nka dikupu ke a pompong. A re ho nna tlohela kupu tseno moo ke na le motho a nkgellang metsi. O fokofe o tlohe mona hona jwale. Mme ke la ka tsamaya ka kgutlela lapeng. Ke ne se ke le motho a nang le bothata hore nka ya ka lo mmona. Empa ho na le letsatsi le ne ke kopane le yena ka hara motse ka mona ke iketse Masaleng mona. Ke a mpotsa hore hela mona Mochana e le ho so lahlile na. Ke ra ngwane ka ne ke tlwaetse ho dira ngwane. Ke ra mantswe a kwa nna sa nthabisi. Ya ba se ke iketsa hore ke sa tlatla moo. Mme ka hona Ntate Kotsoana le bophelong ba hae nako se ke dula le yena ho tloha kgwedi ya bolebele. Ke dutse le yena ntse le motho a ntsa kula ke tsamaela ha nkoma se bukana ke mo batlela ditlhare chemistry. Le bo malome a ka kaofela batho ba mo kgothaletsang hore a ye ngakeng. Empa o la hanana le bona haholo. Mofu Barali Kotsoane ke mora wa bafu Ntate Mathula Kotsoane le mme Makamohelo Matshehla Masejake Kotsoane. O hlahile ka la 25 Tlhakubele 1976. A kena sekolo sa mathomo Sefikeng Primary. Moo ha morao a ileng a titimela sekolo sa moetlo wa Sesotho e leng lebollo. Ha morao o ile a thwasa moo a ileng a hola hantle a ba a qeta ho phetha ditaelo tsa bonkgono le bontatemoholo tsa bothuela. Ka selemo sa 1994 o ile a kopangwa ka lenyalo le moradi wa Ntate Sefika le mme Malebohang Sefika ya neng a bitswa Mama Nyokotho Sefika. Mme yena o ile a rehwa lebitso la Mmateboho Kotsoane. Ba ile ba sitswa ka baradi ba babedi Moipone le Ntaoleng. Ka selemo sa 1991 o ile a qala ho itholaka e le mobedi wa dintho tse fapakaneng ho kenyeletsa le kgwebo
ya matekwana le ha ne a hweba ka thatanyana hobane tshebediso ya yona e sa dumellwa ka molao. Ka mora ho hlokahala ha molekane wa hae ka selemo sa 2006 o ile a iqalla bophelo bo botjha ka kgwebo ya spaza shop. Ka selemo sa 2006 o ile a ithukgubetsa ka sekgahla boitsekong ba dipolotiki ka hara lekgotla la Kobotata e leng ABC. Ha eo e neng e le moetapele wa yona e le Dr. Tom Thabane le ba bang ba e theha. O ile a qala ho hlahisa maikutlo le tjhebelepelo ya hae ya dipolotiki tsa naha diyalemoyeng tsa Lesotho, haholo Moafrika FM, PCFM, Molisa ya molemo, Harvest FM le tse ding. Ke moo a ileng a tuma ka mabitso a mangata e leng mopresidente wa matekwane, Mokhotsi, 311 wa mafahleng, Ntata banana, Ntata ipone le ntauleng, Kotsi le dishobana. Ka selemo sa 2018 o ile a fuwa monyetla wa ho etela naheng ya Amerika ke mmuso wa Lesotho o neng o eteletswe pele ke Dr. Tom Thabane, yeo mofu Kotsoana a neng a morata haholo, a bile a tlwaetse ho mo bitsa Ntate Nkemele. Sepheo sa leeto e ne le o ya ithuta ka tlhahiso le kgwebo ya matekwane, e leng semela sa Lesotho se waneng a labalabela ho bona naha ya Lesotho le Basotho ba fumana molemo o feletseng ka sona. Mopresidente o ile a felwa ke bophelo ka la 19 Mmesa 2022 ka mora bokulo ba nako e telele. O siya baradi ba babedi, ditloholo tse pedi le bana babo ba supileng. Mofu re tla mo hopola ka ho bua ka sebete, boitlhompho, boikokobetso, ho kgalemela le ho rarolla moo diqabang di leng teng, a sa nke lehlakore kapa hona ho kwebetla taba. O ne a tsikalla maikutlong a hae, mme a hlahisa ka bokgeleke bohle le ho qabola ka metlae. O hlokahala tjena tlhahiso ya matekwane e sireleditsweng le ho hlahisa meriana e se dumeletswe ka molao. Ena ke nngwe ya dikatleho tsa mofu Kotsoana, e leng ya ileng a ba le tshusumetso e kgolo hore di etsahale. O kgaboletswa ke lefu a ntse a ikana ka Kobotata ya Basotho ABC le matekwane a Basotho. Ho bala ka kgotso Mosia, difela tse mo feletsang ke sepela sa Kereke Catholic e leng nomoro ya 143. Re atametse ho wena morena, re kgothatswa ho ba ntata rona, mme Besalema ke ya 23. Jehova ke modisa wa ka. Ha o ka kena o tshwantse na o tsebe ngwa tla sa maoto ena a kutlwe ntho ha ka ba wa ngwa a kutlwe next o ke ka tsabendiwe ke ka mo fetsa go ntse bua ka ena mo ke tsa mo beng ena o ka wa ya wala le tete e go tsemoro hai o bua ka nne le katsika Bere ya mona ke tle ka mosebetsi ka ba ka fumana lenyalo teng ke nyatso ke motho a bitswang Kotsoana la sentse le sa batle. Bere ya mo ke nyatso ke motho a bitswang Kotsoana
ya hanang a qose ke kopane le Mosia Moafrika FM ke a leboha setlo ke ka lebaka la hore be kile ka tseba Mosia re tseba no tloa ka nako no fihlela ka jeno la santsa kula re ntse re bua o nana o mbona ke khola taba ka le yena ine le go fela ha re nga ke hle Mosia a nga ke no ya hao ha ba ya matla o fela ka tla bona ke Mosia nna le wena o gopole hore re se hodisa bana re le bang o tla sho nsiye a ga ke shwela ke jwe mohlanga tla hlokahala ke ne ke le tsetso ka la maobane ke Mosia me a batlopa toho ho hobi ke le ka tswela ka la o sa no se ka fihla mona ke bona Mosia ba ka toa baka ke utlwa ke thabile go eba ke mmone ha para makolo ya sepetlela tse go hlokalla tseleng ke khotsofetse ntaka mo teng ko bone go no kula pele o mono Ntate ka mero ntetse ditse me mafere hey ho wima utlwa ka nka fuwa se ya le moya sena go hle mona mo a bua nteng ke bua le lona le ba gati ba hae gore ke mo go thatse ngaina ke le ka go tla o baka sa ba yetse a bona bele o tsebe ke ntse ke jwetsa batho ba bang hore re batlela ke o sa ntositse tsa ka di felletse ke re ke wa ka eng ke mo tseba le jwang Mosia re tla sala go hopola ka tsentle tseo le ngwa di etsa modisa ya molemo ha isa tla tshwana le pele ka bosio ba hao re tlo la ka tswa lentswe la hao le go hopola ke mang ya sa tla mpitsa mmadinkwana bomme le bontate Khotso lebitso la ka ke Mmathabotho ha ke tlo tla ke bua nako e telele tse ditumediso tse di entse le a tsina pele ke re letho o na le ba putsalatsi ba teng kwana ba o lokelang hore le tle le ba tsebe ka mabitso a bona le tseba fela ha ba ntse ba le tsamaisetsa mananeo a Moafrika tle le tshenyo ya nako ke kopa ke hle ke ba suthele ka ne go se re buile ba eso nna ke se le mphapi wa mosalmana ha mora ditshitshi ke buswa ke mogana tabola bete ke ditshela mogana moshwana ka sebiti ya dithapo tsena e ga ha di puta ya hlebela bela ho mogana wa sehlo ke mogana bete le sa wana bete ke le bila ho Khotso le Ntate enwa ke ena mogolwane ra mainwana Ntate le bona ke thoketa ha se motho mo thokana ke a lebo ke re le budile nga ke Thabane se hono moya khwase ra mainwana ha ba se ba ipoletse ka bokhutsanyane bo bokalo ha re sana ditaba tse ngata ka Ntate Kotsi di builwe ke ba mamedi ba buile ka yena re mere ke ra qeta ditaba tsa hae ha na ka bua ka Ntate Nkemele a re ntate no ke wa motho sa tabeng ya hae le ntate no ke wa kena dipakeng tsa hae le ntate mme o tsamaya jwalo a ntsa re ntate o fihlela jwale ntate a Mosia matsong a Ntate Kabi mme ke o sile Kotsi o ruile ha ke bua tjena ke o suthela modula setulo diphutho tsa basebetsi ba Moafrika nkgono ma mokete sebatane a tla tsebe hore a kwalle ho tseo di phatlalatso nka qetella ka hore mantswe a mona hlolang a le ipotsa ona mehlena
na a reng ke qetelle ka ona a reng memento homo sic transitit gloria mundi exaltate Bona le bontate re se re dumedisitswe le lebitso la ka le se le boletswe. Bona ba Phutsalatso re mona hobane Ntate Kotsoana President ya Matekwane a tsebile ho ba le boikemelo le boitshepo ka lebaka la Phutsalatso ena. O ile a tseba ho ba sebete hobane Phutsalatso ena e ne re ha kena a fumana botshehetsi ba mothehi wa Phutsalatso ena. Mme batho ba bangata ba mo tsebile ka baka la Phutsalatso ena. Ntate Kotsoana e ne se moikaketsi. O na keke a bua se seng pelong ya hae. Nako yohle o na tla bua se tswang motebong ba pelo ya hae. Ke lebaka le la utlwileng ho thwe o na sa ikwana le kwana. Mme rona batshehetsi ba Phutsalatso ena re kopa le nke mehlala tsatsing lena ha re bue haholo ka Ntate Kotsoana o ile kana le kena kaofela. Fela re kopa batshehetsi ba ke ba sheba hore na Ntate Kotsoana o ne a sebetsa jwang, a shebile toro ya mohlomphehi mohlophisi e moholo. Mme haeba batshehetsi bohle ba ka sebetsa jwalo ka Ntate Kotsoana ka hara Phutsalatso ena, ditaba tsa rona di tla tsitsa. Re ipiletsa ho dihlopha tsohle tse sebeditseng le Ntate Kotsoana hore ba tseba hore ba tla tsitsa ba tswele pele ha ba ka ba le boikemelo le boitshepo jwalo ka ena. Mme o bile le botshepehi fela letsatsing la ho qetela. Botshepehi ba hae bo tswetswe ke boikemelo le boitshepo ba bo nkileng ka hara Phutsalatso ena. Ke a leboha bomme le bontate. ke kopa ke qetelle ka hore mohlomphehi mohlophisi e moholo bile teng mona maobane ho feletsa Ntate Kotsoana. Mme le matshediso a tswang ho batshehetsi ba Phutsalatso a tla latela ha be kgotso. Mme ka lebaka la letsatsi lena hape moraye moholo wa Ntate Thabane e leng Kotsoana ke eno wa boloka ka mokgwa o tshwanang le ho di apuphuta. Mme se re se ikopela fela se se kgutshwanyane re le mabatowa a kubotata re re Ntate Kabi Kotsoana ke eno. Kotsoana ebile mohale wa hao ebile mothehi wa kubotata mme ka jeno tjena wa mo boloka. Mme re kopa hore lefule la Kotsoana ebe setlhabelo ebe nku ya setlhabelo mme o sebedise Kotsoana e le tarisa ya hao ya hore o qhale mathata o qhale dintho tsohle tsena tse etsang kubotata hore ebe e na le perekano. Ka lebaka lena ha o ka wa sebedisa lefu la Kotsoana o tla tswa le botleng kubotata e tla tia kubotata e tla kgutlela mo e leng hona ka lebaka la hore Kotsoana ke ena ke setlhabelo ka jeno. Mme ha o ke wa etsa tjena Kotsoana ke a roballa. Mme ha ke buile ya kana ke re tofasitse dintja ka le ke re la tjhaba empa ka nnete ke tlilo tla pata mohale wa bahale monna ya bitswang Kotsi lebitso la ka ke Mahapu ke Thabo ka Matla ke morena wa South Kotsoana ke mo tsebile dialemoyeng ka ho fapana mme ke tsebile le monna ya tsebang ho ema le ho emela ditaba ka nnete yohle a bile a sa tshabe letho. Dibuitse buile mona di buile ka hore e ne le monna ya sebete e tle o lwalo e ne le monna ya sebete mme sebete sa hae seo se bile se bonaetse hobane Matekwane ke ana ka shepu na ya Lesotho e se e le kgwebo. Batjhaba le mbaka ke
ke mpa ke re fela ho lona setjhaba sohle sa Basotho se teng kwano haholo ho lona Makobotata Kotsoane ha se a le siko ka le dilembele nke fela dintho tse ntle tse waneng a di etsa le tsitalle le sebetse ka thata ho haha le ho hodisa naha ena le Lesotho la tjhaba ke ntse ke tsamaya le Ntate Bonotsi kwa Tsoana Makhulo mona o tswa ka lekgotleng la moruo nna ke se ke itlhalositse ke tswa lekgotleng la ho phatlalatsana tshepo ya setjhaba beng ba ka hara batho bohle ke tle ke re ebe ke tla dumedisa Ntate ke re kgotso Ntate hobane Ntate Kotsoana o ne a re ke batla lefung la ka Ntate Thabane ke tle ke mo bona a eme lebaleng moo ka sheno ke mo bone Ntate Thabane o tlo feletsa Ntate Kotsoana Clementi moya wa hae ke na le tumelo hore o tla phomola hobane Clementi o nare hwane ke le khalo hore na re lo tswa lwang ho lona o na eme mona re lo tswa le khalong la o no ke wa tlosa Khutsana le khotleng la go tata le khale Kotsoana o nare le ha Ntate a fositse mona Ntate o fositse fela ke ntse ke re ke emele Ntate Bembaga Heli Maparamenda Strigi Saberia Helashetswe Emba Maobamona Hagenere Tamaya Le Moholano wa hae Udare Makobotata
le senyehetswe nakong ena jwale eo di ya molekeng wa tshimo, mme ha Kotsoane a ile banna e ka ba makobotata ho tla etsana keng ya ba re maarabo ha bonolo le ntate tshweu re modimo ha fose, mme ha Kotsoane ntate modimo a mo hopotse sena se bolela hore e ka nna ya ba ntwa yena e lefatsheng ya neng a eme hodima nnete ya kobotata e ka nna ba ye lehodimo o lo lwana e fetanye, gobane le mantswe a qetelo o itse ntate Kabi le nna ke jobano ke le bege ya mo gore ka mora October a ntate e hlile gege ga re na qeaqeo gona le setereke sa begea le setereke sa ikgantshang gagolo ge setereke se begeng ga re etsa ntho re etsa e le gore ditaba tseno tseo Kotsoane a neng a di bua a ntate makobotata le kgobe matshwafo ditaba tseo tsa kotsi tsa hore ka mora dikgetho tsena kobotata e khutla e le mmuso ha se boswaswa ke nna ya tshwang ke eme mo bomme le bontate le lona ba e seng makobotata ke a le kopa ha o le khotla lefe kapa lefeng le tlatla le le pholosa le khotla le leng fela ke la kobotata motho mongwe he anna kobotata ntse re e tsamaile gore ke se re sitwa go bua ka Kotsoana gobane bjale go thwe re tsamaye re mathe lebelo makobotata Kotsoana o tena a tlwatlwa tjena ka lebaka la nnete ya hae. Kotsoana e le se motho a neng a re o tagaladitse he o na re sotla le ntate tshweu ke gopola ka 2012 banna e re ka da wina dikgetho banna e ba ntate Thabane hore he bana go na le monna mono mo bitseng a tlakwano ke tlo mo fa mosebetsi mona ofising yaka mosebetsi wa bophelo bohle hanna ka ba re a thaba o bona mona tuwang ha motho yo o tsebang ka nnete hore go thwe o lo fa mosebetsi ba le re ya re tatile re matla e ba njala re thola e dutse ma re monna ya ofising ya ntate Thabane lo fumana mosebetsi wa dula ofising go bontsha batho ba batlang ofising ya Tonakholo ane ka ke bona njela go tsebe gata awae a be shara ba re le go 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 mosebetsi nna a be go na le di boetse ngata tse batlang mosebetsi mona ha ba le batla go mpa mosebetsi le mphethelete le tsere 311 ga ita deso mo bana re go la ke tlo mo go ya masego ka fa ke pala mera ya masego na da mo ya tapele mo twana go qakile ya ba na de tsori a shem shaba ona o ho kamera difatu mo a ba le ke go shabella basadi ha ba pitikisa matwe ke shabela go no go tsa basadi ba batho ba ba ka go bona na de tsori ba miste matso ndona se motho ena banna a ke ba tlo rua ha go mo file tšhelete o nana gore o tla o tloelela banna tla ba santse kwa le yana tshwana nkimane ha mo Kotsoana empa mona ke ke tetse o swantse o ngotla a ga ene yo go sanyana mo ha wa nsea anna na go ma ke sa phumutse anna kuta ka di sanda de sweu ke re bana ke nna ke no ha ke ke ha tlo nna de sweu ke na go
empa se ke ratang moselebo wa Makobotata lelapa la bontate Kotsoane le bana ba hae le baholwane ba hae ba re file ba re fa Ntate Kotsoane hore re etse se re se ratang ka ena ha ba itlaketsa jwalo ka ene ka mohlomong Ntate Kotsoane o ratua ha sa a phomotse kgale a batlelwa menyetla a hana bana babo baholwane babo bana ba hae ba pakile hore motho enwa o no kebe wa mo tjentja hore o mo fa mosebetsi ka o mo fa le ngakeng fa ena deso re etsa ga mona ke ba kena mo o nhlotse ke le gore le la palabo ha le aka la re motho enwa Makobotata ane a molahlile ha sa le makgateng a lefa ba ipuetse nnete fela hore he le motsotsong wa o qetela re ne re mafere monna o tswele tswana mohlomong ka kwa lentswe la hao o tla leka ho amohela Ntate Meatapele Ntate Tom Thabane Ntate Ngakugabi baetapele ba ka le lahlehetswe empa ke ikotla sefuba gobane motho enwa ha a tsamaya re ile ga mutwa a se a tšhintšhile leleme o tsamaile e ntse e le Kotsoane mosebetsi wa hae ona o wa motlotla mme ha o Phupu kang ena yeo batho ba ka reng ba ne ba lebeletse gore Kotsoana Makobotata a ka bokana ka sebopego sa mofuta ona e sita le Metsoalle yeo e seng Makobotata a le Tsoane bana o no le sono ha na fita go sinya wa be Tsoane mochima baba mbepeo ya ga gizwa bale be sha de ginjeka a ye mpegi lo yala ha di batle ntwe ngata ana da twa mono a inkile fela oe ke se bopego seo ke re mbaka ke mba fela re mbaka tingwa na go ya obe re tlotle ha le ga twa bona ka o sasa no sna taba ya o le jwalo Makobotata a eso ha re amoheleng bana ba Ntate Kotsoane ke bone le se bala na meketsa meogo Ntate Kotsoane e mo bone ke ntate wa rona e ne le monna wa banna setšhaba sena se le sedisitse mme ka hona ha re amoheleng Makobotata la tšhaba ke majense wa Madimong number 22 mane Achaba Kinda Tsoane Bilabela number 21 Achaba Lebitso la ka ke Mankwe Maime ke mokgethwa ba twala ha mama number 41 Hali Chabe ke tshinyana ga papa ke Theo wa Mosaleng Lachaba Taba mafujani mutimposo number 30 batho ba eso re tlile mona ka jeno le batho la Thupakuku number 25 Tsoana Makhulo number 25 ke tlo boloka assets ena ya na ha Lesotho assets ena ya Lekgotsa la Kobotata
e leng Kotsoana wa Masaleng. Kotsoana ka gana ha ena o tsibile go ya maemo a hana maemo a dumela a buella hore ka gana ha ena e ha bonena matekwane a kenye molaong ka gana ha ena bomme le bontate re bone thimi e ngata ya basebetsi ba yang tshimong mane ba bileng ba tlasa matekwane ano ba phelang ba re phela ka ntwena kelena ha le Sotho go lokela hore ka ha ka se rena le matekwane a khoafaditsweng ana bitswang cannabis ao a laolwang ka molao le ana bo gona na matalana a boya ba di ga mo gobane boy se ngata le bomme ba bangata ka gana haina ba hodile ba ile dikolong ka baka la matekwane ana a ha bo Kotsoana hana buella le khotsa la go botata ba Sotho una go galla yona ka ntsa ba ka na go thwe e potue ke ntsa tse kgolo a ema ka bona di a le montsana ha e a buella le khotsa la go botata ba Sotho a bontsha go tshepe Kotsoana go tswa motsotso wa o qetela Kotsoana ha mo ya ha ipela are a o nehela ha ka khiphanya le lebe ha bua ka botata una gata Ntate Thabane ka pelo ha e ka o fela ona mo hlompha misaliana moyeng ona ga Ntate una hlompha moetapele a motjha wa lekgotsa lena e leng hlompheng ka kukabe makobotata molamu wa wela ka galetso Ntate Kabi hampe re ya ntweng ya dikgetho fela ke tia ke hlapanya hore peo ye Kotsoana e jetseng ka dipoti ke sa e bisika ga le batho la Tsoana Makhulo ka mona le batho lena re tla khutla le lona mme dikgetho tsana ha ena re tla khutla le tsona manga gata manga sa gate lo sebetsa ka thata maboteng ka o fapana hore togo ya Ntate Thabane yo Ntate Kabi ya enkang ho tloha mona ho ya pele a lo iphetasa sa le Sotho sa tsamaiso a puisana ha ena tare mothei wa lo khotla le la go botata e le Ntate Thabane ke tla go kopa moetapele wa lo khotla le la le Ntate Kabi Ntate Kabi khale mena dia ka moteng ya sokapa ke tla ke kopa go sompa komiti e kgolo ya mafumane le komiti ya naha le komiti ya batjha le komiti ya diprofisi le komiti ya ke kalimeli tumeliso tsohle tse bang di se di entswe di ke fitise ditumeliso tseno ka ha o so ho potlakuwe bomme le bontate lebitso la ka ke Matsatsi Kgedi ke Mek'haselara ka mane ke ka Khotsana le kala ke Khotsana bomme le bontate ka na le Mek'haselara bona ke tla kopa Ntate a le mong wa Mek'haselara a tla ipolela ha ke na o tla tsamaiswa ke lona ke letleletse pele le setjhaba ke tla tsamaisa bomme le bontate mopresidente wa kwano wa bona wa Bekea e le Ntate Regata ke yena a tla ntshetsa ditaba tsena pele ebile o tla phamisa Mokhanselara wa mona wa lekala lena ke a leboha That's how. Lebitso la ka ke Tsebiso Legata ke Mokhanselara wa lekgotla la toropo la Diatiane mane ke bile le hlono la hore ke be president ya naha ena Mek'haselara wa le Kobotata le nkutlwe na ke reng wa le mohlomong ha ba nne ke se le Kobotata ne nke be ka ba president ya naha Mek'haselara fela ke tlo ile sa ntho ile ngwe fela ha ke tlo iketsa sengwengwe morana qotqoto magana Ntate ke le mo ke tlo bua nnete fela komiti ya kgolo ya Kobotata se ka etsa ga le Mek'haselara ga le pekise hore le re hlokomele se ka etsa ga le pekise hore le re hlokomele party ena e tšwe ke Ntate Thabane moetapele yona ke Ntate Kabi motho ye mo le ye mong a nang le boemo ka ga party enwa ha recognize ma parlamente le mono mo le ngwana teng ka Mek'haselara e ka ba se bokeng e ka ba ba detse ka tsona tsena
ge le makhanselara ke a kgona lempone la bana go le mo fekefekene ge a itseka e ka le go tsotelle ana le mone ka gona bane lona le thaba ma wona ge tlasa setšhaba ma dipila ke di tse hlano lage le ya mabatoeng le a batoeng le feta le a batoeng le feng re dile Phupung ya Botswana go tlo fa lelapa lo Botswana matshediso se ka etsang le ge le jwetse gona nna ke tlo le swabela gompa Mek'haselara go bota Ntate Maswetsa jwetsa komiti e kgolo le lekunutu gore Makhanselara go bota ta go due ke setšhaba ha ipeha gompa Mek'haselara ha nako ena ya dikgetho e atamela tjena le parlamente le leng ha le bitsa Mokhanselara ha le re Mokhanselara le re khansi ke le ba modimo wa go lona makotata o e be kile ka ba president ena ya naga ena ya Mek'haselara fela ke tlo le etsa Tonakholo Tsoana ba ke kgethuwe ka 2017 ele Ntate Thabane a kena Tonakholo ba naga ena ha ntse bibile ha tsebe ka gana ena hona le mokgatlo wa Mek'haselara o bitswang lala go bane ma parlament a mo apereng ana mo entse Paula mo gila sa batla mang ka ba mga aftlhena ke mo gona sa se gona le mokgatlo jwa ha ba o tsoma Mek'haselara re tswa ka ga twala ke ma parlament ana a re jwetse re tle ya de gabi tso kokota ho wena le komiti go le Ntate Maswetsa a tsamaisang ditaba tsa go botata ma bona mo re ditaba di a tsamaya hantle ha o hlokomela ha o hlokala tlo ema mona re ditaba tsa a di lokisa ka pelenya hona ntse tse bitso ba o di behind the closed door issues a di lokisa ka pelenya se ke itse le parlamente Mek'haselara ela le mahau a rona nna ke a le ditse Lebetse hore ka teo toka ke tshogo bona ga le lebetse hore ke moeta mo tsamaisi wa tshebetso ntumele Ntate ka hlompho Motlotlehi hloho ya naha ya Lesotho Morena a setjhaba haholo a sebaka se lelapa lohle la Khutsane le bana ba mofu setjhaba sa Basotho se teng kwano bomme le bontate hampe ebe ke le hlomphile kaofela empa ke hlomphe haholoholo makotata le boetapele ba lekgotla ha le bokane tjena ke re ho lona la tla tsatsing la kajeno re kopane mona re wele moya dipelo di thulame hobane e mongwe wa bo rona Kotsoana mopresida wa matekwana o re thobetse mme o faletse lefatsheng la ba utlwang ka lebaka la lefu le sehloho le kgaoleditseng bophelo ba hae ha re ne re se ba Kreste maikutlo le mehopolo ya rona ne di tla farasa re hlomehe ka ga masedi o re fuka ka masedi o re fukaletse empa yena Morena Modimo o re re mo lebohe dinthong tsohle e tswe Modimo ha a fose o tiisitse hore lefu ke sera o le
lefu ke sera se tla fediswa qetellong. Ka lebaka leo ha re leng re ntse re iphumula meokgo marameng setjhaba sa heso hobane Morena Modimo o na le rona ha ho ntse ho le tjena, mme a keke a re lahla le ka moso. Kotsoana o falla lefatsheng lena nakong eo tlhompho le tlhomphano di fokolang ka hare ho setjhaba sa Basotho. Ba banyenyane ba hlompholola ba baholo ho se tshwabo ya letho. Boholo ba rona re le baetapele re lahlehetswe ke mohlala ka ho kenya letsoho ho aroleng setjhaba ha ba bang molemong wa setumo ba kgelosa Basotho ka boomo le ka boswele bohle. Ke tla otla hanyane ka Senyesemane hobane mehleng ke batla ho tsebisale hore le ha mme Malgoa le Ntate Jimmy ba ne ba passitse standard 4 ba na le student. Yes, we live in times when those who are expected to speak, act and think honorably display untoward behavior at all times. We live in times when those upon whom our nation has placed its trust and hope to build a better Lesotho take that show of faith for granted. Indeed, we live in times when men of the caliber of Kotsoana, men who serve their country selflessly and put the interests of their nation first, are few and are getting fewer every day. I do hope that by his death we'll be inspired to seize this moment to change Lesotho for better and rewrite our history, which has hitherto been characterized by deep hatred and polarization. Ke thapelo ya ka e sa kgaotseng hore e ke ka lefu la Kotsoane. Basotho mmoho le lona baetapele le ka fetola dipelo tsa lona la hopola moo re tswang re le setjhaba se theilweng hodima kgotso, mme bohle ba sebeletsa botsitso, kgotso, tlhomphano le tswelopele ya naha re tiile re sa swaswe. Setjhaba sa heso ke kopa le amohele matshidiso a tswang botebong ba pelo ya ka ka tahlehelo ena e kgolohadi ya mohlanka enwa wa lona. Ke mo tsebile le mohlanka ya kgabane ebile le pulu e meja, motho ya neng a iteletse mosebetsi wa hae le ho hodisa botata. Bara le bagadi ba Putsane, bana ba mofu ikasitana le lona lelapa lohle la Putsane ka lefu lena la ntate wa lona, kgaitsedi ya lona, rangwane wa lona, motswala wa lona le malome wa lona, Morena Modimo ya lereko ya tletseng mohau ampe a lefe kgothalo le matshidiso a nnete. Tshepo e teng ya bophelo bo sa feleng lefatsheng le letjha le sa pajweng la lehodimo. Kotsoane o kgathile tema ya hae o mo saletseng ke moqhaka wa tlhoko. Senyahameng dipelo bana beso, sebetsang kgotso le toka, mme le etse nnete ya hore ditaba tsa lona le mmupi wa lona di lokile ka mehla le ke lebe tshepo ya ho bona
Khutsana ka mohau wa modimo ka mose unoka ya lebitla ma botata ke wewele pele sa emeja ya sejara tutsi motseare sejarolle alisana wa golena ditaba tsa lona le ruri re kala welelwa ka lefu la moratua eno wa rona motebo wa mantswe a Sesotho a reng rupa isile mahe le palapaleng ke a kwala mantswe a ha ele kgwedi yona e aporetswe ke ma ke a le tshedisa ka go fela setšhaba sa Moshweshwe le lona makotata lengolo lena le ne le ngolotswe ka mose go lebitla moratuwa ene wa rona le tla mo bona ha fela le sebeditse ka ho loka mona lefatsheng re se mameneme go bala ka kgotso modimo lo boloke mabotata la tšhaba modimo lo boloke Lesotho le Basotho kgotso dula nala le Mhlomphei Thomas so hai Thabane moetapele wa ka ke hlomphe komiti ya naha komiti ya mafumahadi komiti ya batjha komiti tsa di-province ke hlomphe komiti tsa lebato ba lena leo lona ke re o lelapa a ha Khutsane le botata re eme mona go tlo le tshedisa re le lekgotla la botata rena wa sehloho go hlokometse mofumahadi le lona bahlomphi ba kgethwa makhanselara re eme mona go felehetsa masapo a monna eo ho thweng ha ne a eme ditabeng tsa hae o ne a sa tsitsinyehe ke batla go bua ka ena ka selemo sa 2018 a fihla lekaleng la bophelo mane mo ke neng ke fuwe thomo teng ke Mhlomphei Thabane gore ke a losa lekala le a ke ntse ke le letona la lekala la bophelo wa fihla diofising tsa heso mono gore ka bi monna ke phela ka matekwana go to fana ka di-license mona mphe license ga license e fumana ka halofo ya milione a ba ku kwena o reng ha o bua ka halofo ya milione ke re ke batla license ke sentse ke hweba ka matekwane a mphidisa ke hirile batho ba hlaolang ba sebetsang mono ha o ke hlotswe ha kgwedi fedile ke na le 30 wa dikete ane ke jara a kopo ka ditsela tsa ka a tsamaya jale ho fihla license e sekebelare e fuwa makgowa fela la ka qobelle ya hore ke ye ofising ya Mhlomphei Tonakholo Ntate Thabane ka nako eno hore Ntate Thabane ke kopa ho kgariletsa monna enwa Kotsoane tokomane re be re tsamaye le wena le yena Kotsoane Ntate Thabane re ena henya America
na le batho ba tla gopola Ntate Mphaka o le teng a re kena nonyana tshepeng re tshwere pampiri re go ageditseng ka mona ka pelo ke ntse ke rapela go ga ka fumana motsetedi o tla ba sa tlo fihla le fa hafu ena milone gobane jwale Kotsoana o santse a tshwere sepepheshana jwale Ntate Thabane ga mona pepheshana sena o se tekenele gore tle se tlo hlahiswa nakong eo re seng re fumane motho ya patalang gobane jwale ha o nepahetse go loketse go patalwe a re fihla America ra fetela mo thweng ke Texas ra bana mo fumana motsetedi ya mpa ba go ka madimabe ha o tlameha go tswela pele ka mosebetsi ya ba go fihla nako ya corona ya fihla ile bo hale haholo ho bile ho kwalwa o sena difofane tse tsamayang ya ba ditaba tsa rona di emisitse mono mme ke ntse ke belaela hore ha di soka ba di fella mono e tla ntšhafatswa go tswelwa pele o fumane motho ya tla thusetsaela mantswe ya matlaneng a bua ke ya hore wa nkutlwa kabe ke re ke phedisa batho ba bakae lona le gobatswa ke makgowa a batle hore bophelo ba teng ha pampiri le teng empa ke go tshakela ha eso ke sentse ke phela matekwane ya ka rekwa le batho ba rekang ba tshela kae kae empa re qetwa ke maponesa hobane a tseba bongata ba tšhelete eo re e fumanang kgoro e nngwe le e nngwe go feta ho yona ha o ke sile 3000 ha go fihla mo hokare mane jwale ke fihla se ke kgwehlile ka pokotho ke gutlelang ho nna e batla e kgwehlang lokolle ke rekise matekwane ke mantswe a hae ha re se re le America kwana America mo tlamela yona ntheno ya hae ya ba pele a e tshisa Ntate Thabane ke kopa ho bua taba ena aba ga Ntate Thabane ha yo batla go robala hantle le go ntshafala ke kopa o hule ha nngwe fela Ntate Thabane na ske a rabela le ho hula ona ske a hula fela mosiwa ya la tla buima ba ona ke belaela one bo sa hloke motho a seng a le mogolo wa tšhaele nna ke tsubi ke ne ke mpa ke feleditse Ntate Kotsoana le mohlomphehi motswa hae Thabane nako batata heso nnete sale Kotsoana o re file setshwantsho sa bophelo le ho phedisana tsela yeo ho neng ho tsukutlanwa ka nako tse ding diweleseng ka ho fapana ha tsona nenne nga banna pompua go diweleseng tse itseng o ska kena batho bana ka ba re lwantsha empa Kotsoana re ruta hore dipolotiki ha se ntweng ke tlhodisano me ke leboha sealemoya sa modisa molemo ke leboha Ntate Ramainwana ka ho kgetholoha hobane tsona nako tseno tse ho neng ho tsukutleha haholo ke nako eo Kotsoana neng a phamisa flaga ya kubotata haholo mme Ntate Ramainwana na sa mo sempa ka lehare o ne a kena sealemoeng seno a tswela pele taba eo ere ha hona le mosebetsi wa lefu mona re tle re le makubotata le ba Mekhaemeng batle re o kwisise go dipolotiki ha se taba hore le ho phedisana le ho buisana re sa tla buisana ne ke batla hore ka mantswe yana a makgutshwanyane la ka ukwa molaetsa hore ntle le hopole hore le nentse le kolota Kotsoana license ya matekwane a le antle ne sa motho sa mokoloto hobane ne sentse re entse plan ya mpa ba hore ha re fihla ka nqane di fihla di fasa mme ke a belela di ntse di tla bulela nako nyeo re gutla ka morethetho o seng mo le hodimo haholo ke a leboa ya emetseng houtu ha mahlo a hawa shebela ka nqane hore botata ka mora October e tlebe le push me e tla fihla e alama Basotho re a tseba mona le mane re la ga khibela ga etsa jwalo re tlo fuwa chance ka hore le bone ka mahlo gobane ho bua re se re buile nako e telele haholo ho se mosetse ke taba ya hore ho etswe mme nako eno e se kae re sentse re tla fihla ke mpe ke re ho lelapa la Kotsoana ke tlo lakatsa hore ke tsebiswe moradi wa hae ha re le America kwana hore ke
na le mogadi ya pasitseng a ya university wa tsa ka bimshana ra ska ntella ke le tona a ga tsa go bolelle kabi ke na le bana ba batle haholo eno a kenang sekolo university mo nkentse ke be motlotlo haholo ke tla rata o mo tsebe ka letsatsi le le me ke se kere o le lapa la Khutsane bana ba Ntate Kotsoana le ditloholo le bohle ba leloko re leboha tshebedisano mmoho eo re bileng le yona nakong ena eo re felehetsang Kotsoana a go botata a se Kotsoana fela ya wile na le makobotata a neng a ya hodimo le tlase le Ntate Thabane re itumelleng hore re se ke bera ba lebala ya ba re rata hore re tlo jaefa mona ka letsatsi le nebe ha letsatsi ya le feta ebe ho fedile re tle re hopola ho bana le malapa bana ba tsheditse le khotla ka matla le khotla le hodile tjena ho bana le contribution e Kotsoana e entseng tle re ha kene mo bumane re tle re hopola tle se ke ra krishela ba habo le ba le batho ala habo le makobotata ka ofela ho bana re a Kotsoana ho so ho fedile ka ena re a pele taba eo e tloetsa go le mashwela tumelo a mang a tiisa ho feta hobane lerato la gona le se ho motho ka bomong empa le ho anetsa hore go botata e fane ka bophelo ho Basotho ke a leboha.